Hai, kembali lagi di dapur saya hari ini. Jadi hari ini saya nak masak ni sayur toge ya. Saya sudah bersihkan ini. Ini adalah jenis toge soya bean ya. Jadi sebab itu mata dia besar sikit berbanding yang toge kacang hijau. Kacang hijau dia punya toge dia memang kecil-kecil. Tapi yang ini ada yang jenis yang soya bean punya. Memang gitulah tu panjang-panjang itu. Jadi untuk resepi saya ni memang simple sangat. Saya gunakan ini apa yang sudah digoreng ya. Ini adalah dry tofu ya. Okey, tapi yang sudah digoreng katanya. Okey. Dan saya juga menggunakan kucai ya. Saya sudah potong-potong ini kucai dan juga ini saya menggunakan apa tu? Bawang putih. Okey, bawang putih saja. Tidak banyak-banyak bahan ini saya punya resepi untuk hari ini. Okey. Lanjut kita akan masak. Okey guys. Jangan ke mana? Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Okey, untuk resepi ni saya gorengkan ni apa dulu ni? Bawang putih dulu. Okey, bagi dia garing-garing, bagi bau sikit okey. Okey, yang ini tadi apa ni? Tofu yang sudah digoreng itu saya sudah potong-potong seperti ini. Okey, bahan-bahan saya itu cuma ajinomoto, garam dan juga ini semestinya. Okey, white pepper. Okey, jadi tidak banyak bahan-bahan untuk hari ini. This is Japanese stuffed mee, how to cook bean sprout, easy and delicious. Okey guys, mari kita sambung lagi masak itu. Okey, kita punya ni apa? Bawang putih ni kita akan goreng dia sampai dia garing gitu ya. Until dia punya ada bau-bau lah gitu ya. Ini sekejap saja ini resepi ini. Saya tidak menggunakan telur hari ini. Okey, biar macam itu saja. Dia sampai kekuningan gitulah ya. Sudah kuning-kuning sikit macam tu. Okey, saya masukkan daun kucai dulu. Oh, bergegar dunia. Abaikan bunyi mesin basuh saya tu sebab dapur saya ini berdekatan dengan mesin basuh je teman-teman. Okey, macam tu. Dan apa lagi? Kita letak kita punya toge. Saya tak letak semua, letak sikit aja hari ni. Sebab separuh lagi saya nak masak lemak. Okey? Saya nak masak lemak itu. Letak air sikit. Ini stir fry, resepi crunchy sikit orang kata ya. Esok saya nak masak tauge juga, tapi versi masak lemak. Okey. Okey. Itulah punya tauge ni. Tauge ni dia masak tak lama pun, sekejap saja. Seperti biasa kita letak punya ajinomoto. Letak kita punya garam. Saya gunakan garam kasar. Garam kasar ni jangan letak banyak. Dia masin. Cepat masin ya.
Hari ni kita tumis-tumis stir fry je. Okey. Gitu. Lepas tu, ting. This is white pepper. White pepper ni memang sesuai masak dengan tauge. Okey. Okey, dan kemudian sebentar ya. Kita letakkan tu punya pucuk yang sudah digoreng. Okey. Dan apa lagi? Gaulkan seperti biasa. Boy. Lama lah SBC tak buat konten ya teman-teman. Maafkan saya, ada kesibukan, adalah tugas-tugas ya, yang tak dapat dielakkan. Itulah tu. Sudah masak. Macam ni pun sudah masak. Sebenarnya tauge jangan masak lama-lama. Nanti dia pandai masak dalam kuali juga. Okey? Macam tu saja dah siap. Okey, macam tu sajalah ya. Ada beberapa minit, tak 5 minit pun tak sampai. Okey, jangan ke mana-mana. Saya nak masak telur rebus ni. Sebentar lagi saya nak beritahu cara-cara itu, cara SBC ya. Okey. Dan jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Okey, untuk menu saya kedua hari ini, saya nak rebus telur. Saya nak buat sambal ya. Okey, seperti biasa kita letak letak air banyak sikit lah ya. Okey, hari ni saya jimat, orang kata menu berjimat. Okey, jadi pastikan air dia tu banyak sikit untuk hari ni. Dan okey, hari ni saya gunakan 4 biji telur sahaja. Memandangkan di rumah ni kita ada 4 orang saja, seorang lagi di hospital. Jadi kita rebus 4 biji saja dulu ni. Dan untuk ini saya akan very low heat tapi dia tak nak kuat sangat sebab nanti takut telur kita tu akan pecah-pecah nanti bila kita rebus. Jadi macam itu sajalah ya. Okey guys. Okey, untuk proses ini kita akan biarkan saja dengan masa 15 minit ataupun 20 minit. Okey, kerana ikut kuantiti telur kita juga ya. Kalau banyak kita akan lebih masa dalam 30 minit. Kalau macam yang ini ada 4 biji ni, saya akan limitkan untuk telur rebus ini dalam 20 minit. Okey, dengan api slow, jangan lupa. Dan sebelum kita menunggu kita punya telur rebus tadi tu, jadi saya nak hiris-hiris dulu bawang besar ni ya. Saya pilih yang bawang besar ni sebab yang jenis ni kan dia kalau buat sambal lah ya, saya suka sebab rasa dia manis-manis. Okey, saya kopekkan yang yang kat luar ni. Itu biar dia yang dalam-dalam ni saja. Okey, langsung kita hiris-hiris seperti biasa. Hari ni kita punya menu yang jimat-jimat, orang kata budget gitu. Selepas itu kita cari-carikanlah satu persatu kan, kita nak buat ni sambal sekejap lagi ni. Begitu saja cara saya tu, memang simple ya. Dan ialah sudah kita cari-carikan itu, langsung kita masukkan saja di dalam mangkuknya. Gitulah cerita dia. Dan untuk resipi ni juga saya menggunakan ini paste ya. Ini adalah paste yang berguna sebenarnya. Ini untuk kari laksa ni juga boleh dibuat tumisan juga ya. Jadi saya gunakan itu saja untuk saya punya tumisan itu nanti. Okey, kita punya telur rebus pun sudah masak dalam 20 minit berlalu. Okey, ngam-ngam saja 20 minit itu. Langsung saya gunakan air yang sangat-sangat dingin ya, bukan yang air suam-suam ya, tapi mesti yang air yang sangat dingin supaya senang kita kopek nanti. Okey, ini adalah cara saya, cara SBC ya. Memang nak kopek gunakan air sejuk, senang sikit. Walaupun sejuk di luar tapi di dalam masih panas-panas, itu berasap itu. Okey, kita biarkan saja dalam 1 minit dalam proses ni kita biarkan saja dia dalam 1 minit agar dia punya
apa ni, kulit itu adalah dingin sementara, sejuk sekejap lah orang katanya. Okey, sudah itu 1 minit berlalu. Okey, ini adalah cara sebiji lagi. Okey, tip saya lah, saya akan ketuk-ketuk satu-satu telur raya, kulit telur ni. Ketuk-ketuk dia macam ni, rendam lagi macam tu. Kalau ada 10 biji, 10 biji lah ketuk juga ya. Kesemuanya ketuk saja dulu supaya nanti kita nak kupik dia senang, mudah dan cepat. Gitulah. Okey, langsung mari kita kupas-kupas dia. Okey. Kupik aja macam tu, macam kupik pisang. Gitulah. Okey, kita kupik saja satu persatu seperti ini. Tidak sakit kita punya jari jemari tu. Sebab sudah kulit dia tu sudah merekah kan tadi diketuk-ketuk tu. Langsung kita habiskan kupik satu persatu, teman-temanku. Okey, lanjut. Okey, tips ni juga sangat-sangat berguna kepada mereka yang penjual-penjual nasi lemak kan. Mereka kan suka rebus telur. Jadi begini adalah tips yang mudah dan ringkas untuk diikuti. Kan dah siap tu. Okey, langsung kita akan panaskan kita punya kuali ni. Kita akan masak sambalnya. Okey, langsung. Dan saya menggunakan sedikit minyak untuk tumisan ini. Saya tahu tadi sambal tu memang ada minyak, tapi saya letak juga minyak sikit. Dan ini itulah kita punya paste tadi ni, paste laksa tu. Tapi boleh juga maksudnya dia seberguna. Okey, dan kita masukkan sikit bawang bawang besar tadi ni. Kalau lebih banyak dia punya bawang ni lagi sedap tau. Sebab paste ni kan dia ada pedas-pedas kan masing-masing. Jadi kalau kita letak ni bawang besar ni biar ada manis-manis. Gitu. Itulah cara saya ringkas, cepat dan mudah ini. Okey, langsung kita tumis-tumis saja seperti ini teman-teman. Dan untuk proses ni saya mengambil masa dalam 5 minit juga lah ya, tumis macam ni. Dan saya gunakan ini okey, kita letakkan telur ni dulu lah. Okey, telur ni saya tidak rebus tadi sampai dia betul-betul masak ya. Kalau overcook nanti kan kita telur rebus itu tak sedap tau. Jadi dia macam ada orang kata rebus, tapi jangan lama sangat, jangan sampai dia overcook. Dia punya putih-putih tu yang di luar-luar tu keras itu, tak sedap. Biar dia ada lembut sikit macam ala-ala jeli-jeli gitu. Dan untuk ini saya gunakan ini Ajinomoto saja, okey. Saya tidak menggunakan perasa lain. Kita letak je macam itu. Okey, rasanya kita punya ni sambal ni sebenarnya sudah masak ni, okey. Jadi kita gaulkan saja seperti biasa. Dan inilah kita punya menu budget hari ini. Okey. Dan sudah siap. Begitulah. Lepas tu kita akan hidangkan sebentar lagi. Okey teman-teman, inilah saya punya 2 resepi untuk makan tengah hari. Taugeh tadi tu campur dengan pucuk. Dan ini adalah sambal telur kita tu sudah masak. Okey. Untuk makanan tengah hari kita hari ini. Enak ini teman-teman ke? Okey teman-teman, sahabatku yang saya kasihi sekalian, inilah hasilnya resepi saya hari ini. Ada 2 resepi hari ini kan, simple, murah dan ringkas. Itulah kiranya menu harian macam ni, tak payah mahal-mahal macam ni pun enak. Sudah cukup. Terima kasih menonton, semoga anda diberikan kesihatan yang baik dan dimurahkan rezeki selalu. Bye.